Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay iba sa ti Proverbio Kapitulo 12, versikulo 27. Saan amagunod ti sado ti tarigagay na, ngam kinabak nang ti magunod ti nagagat. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Kinapudno ken biag. Lakaya kaon, anak ko. Isu nga itad kun kada kayaw, tibi ngayaw. Kat makamu kayo namang trabaho. Agpatakdar kayo iti buko jiwa balay. Tapno adan to pagyanan ti agbalin nga asawa, kan anak yaw. Ay kat nagsayatan nga itatang, no itid yun kada kami titawid mi. Wan, ngam salimat matan nyo ko matitawid yaw. Saan yung nga ilakaw? Kan saan yung nga aramatan iti awan kas kan na abanag? No di kat mang panunot kayo iti pamuspusan. Tapno sana masaya ang ti ipatawid ko kada kayaw. Uwan tatang, ipanamnamak kada kayo, asalimot matak ti ipatawid yo. Agtrabahwak iti husto. Iti kasta, sa anak ngagbisin. Katjak ilako ti ipatawid yo. Alang arudan atatang, ibagayon kada kami, no sa dino abanda ti kukwa ti tunggal may sa kada kami. Magagaran akon. Itatanaalatan dagiti tawid ta. Anyang iti planom, Manong Juan. Diyak payam mo, no anya ti pangusarak kadag iti tawid ko. Sika ngay. Katrugyan ti agpatakder iti balay ta, Manong. Sige nga rod. Isu ti umunang aramidan ta. Apay, adda planom aya amang asawa? Katuna, Manong. Kayat ko amang bukol iti bukod ko a pamilya. Kayat ko nga ipakita kan ni Camila, akabaalak ti agpamilya. Babaan iti panaggagat. Barang sungbatan nakon. Sika ngay, Manong. Adda ka di plano mat nga agpamilya? Awan. Diyak kaya ti mga ala iti pakpakanak. Imbis ato'y bagik laing ti problema, mga lakit din iti sabali pa pag problema. May mayat mo't laang. No adda ka takunay-nay mo, Manong. Adda mang tulong kan ka. Narigat ti agbyag nga agmaymaysa. Kasano ama sigurado at tulungan nakto ti agbalin nga asawa? Amang ano problema lang ti ipaay na kanyak. Pilyum at tinasingpat nga asawa, Manong. Amom nga rod? Amang ano nasingpat ita? Ngam inton nagasawa kamin, apain nakmeten. Saan nakamot nga tanga apaan ti asawam? No awan mading aramid mo, Manong. Kaano na nga sumbatan, Camila? Amom ka di. Interdin ni tatang titawid mi. Isuan na kaipatakder akon iti bukod ko abalay. At danton pagyananta. Nukas pangarigan ta kayat nak. Paunampay mat ni Manong mo ang makiasawa, Carlos. Saan ka numatan ang mga asawa? Anya? Taapay mat. Diyak man mo. Camila, kasano nga iti damdamagakan ka? Awan ka di panagayat mo kanyak? Sige. Maamwam to ti sungbat ko, intun sumarunong agsubli ka. Anya nga ta ti pangedeng ni Camila? Sungbatan nak nga ta? Wano basta nak? Carlos! Ni Manong Juan. Dumanong ka, Manong! Amang ano kayat mo ti sumurot kanyak? Adda pa pananta? Sa dino, Manong? Iti ayan tinalaing amamalad. Ado kanon tinapaladan na, kat pimay so amin nga impalad na. Sige man nga, Manong. Barang makita na kadagiti dakulap ko. Nusungbatan na kon ni Camila. Ala, agrubuat kang roden, tamapantan. Umasidagan ti sumaruno. Si kanti umuna din ko. Siyak ti sumaruno. Sige nga, Manong. Anya tinagan mo? Carlos, Madam. Kita man dagiti dakulap mo. Ato'y, Madam. Ay sos, Barok. Kas makita kadagiti dakulap mo. Lakamom to tinakaro a panagrigat.
agbisin kan agrigat to ti pamilyam. Kasta ka di, madam. Anya pa iti sabali ang makita yu kadagiti dakulap ko. Awanan, Barok. Tila ang nakaro apan agrigat mo ti makita kadagiti dakulap mo. Sige, mabalin mo ti agawid. Umasidagan ti sumaruno. Sakti sumaruno, madam. Anya tinagan mo. Juan, madam. Kita agman ti dakulap mo. Ato'y madam. Kas makita kadagiti dakulap mo. Adda sumangbay a pagswertiyam. Ha? Bumaknang kanto iti kastaunay. Wow. Kat awan to ti pagproblemaam. Gaputa addan to aminan kan ka akasapulam. Ay na, nagsaya atin da itaapalad jo kanyak, madam. Agyaman akunay. Anyang itimbagakin ka ni Madam Guryang. Madanagan akmanong, dumteng to kano ti panagrigat ko. Agrigat to kano iti kastaunay ti pamilyak. Anya? Sus, delikado kang haro dating ko. Sabali mat kanyak. Tabumak nangak to kano. Awan to kanon ti sapulek, taaddan to aminan kanyak. Imbagpay kan ka, manong. Takasta ti kunana. Jak to kayat ti agrigat, manong. Anyang nga ti plano mita? Agsubli akmanan iti ayan ni Camila. Amuak, noan niya ti sungbat na. Kat no sungbatan nak. Ikasarkon. Kat ipamaysak ti agtrabaho kan agurnong. Iti kasta. Addan to usaran mi, no dumtang tinakaro pa nagrigat mi. Kat siyak met, urayak ti ibagbaga ti mamalad nga ibabaknang ko. Adda akmanan Camila. Excited akon ama kangag iti sungbat mo. Nakapagdesisyon akon. Sungbatan kan, Carlos. Agyaman na Camila. Pinaragsak nak iti daytang imbagam. Saan ka madanagan? Agbalinak anasingpat ken nagagat nga asawa. Tapno saan tong agrigat ti bangunan ta pamilya. Maragsaka na kiti kasta ka panunutam, Carlos. Uray siyak met. Agbalinak anasingpat nga asawa. Kat tulungan ka iti amin a pagrigatam. Asikaswan ka, kan pagserbyan ka. Ay naading ko, naggagat ka launay. Nagbagbagyo nga madda ka dito'y talon mo nga agar-arado. Nagawid ka pa ije balayaw. Palabsampay mo't ati bagyo. Mga ano niya ti mapasamak kan ka dito. Manong, saan mo't amabalin agid idda aklatan ije balay? Diyak kayat nga agrigat ti pamilyak. Una, amangan mo agsakit ka iti daytang araramidam. Manong, awan pa'y mo't ti madi amarikrik-nak. Kan may sa, ay aywanan nak ti asawa. Saan nakabaybayan? Dayawon ka iti kinagagat mo ading ko. Ay ngam saan mo asubraan. Day talaang ti maibagak. Oh, adto'y tituan nga lakay. Kan adto'y matipagsukatam. Agyaman akbagat. Inton makadigos ka, mabalintumot kan dya ilutlutok amasida. Mangan tanton, agsabaw ka, iti kasta, mapulutan ti rusok mo. Kaasi ka mat anatudtuduan. Imbaglakit din. Tanakaasawa ak itinadungo. Ay na, maaramid mo pa lang ti magbola. Ala, mapan ka kitagdigusan, tadi ka maupran. No kasanaw ti kinagagat jay adem. Isumat ti kinasadot mo. Di ka pa'y makita nga agtrabaho. Day tala nakaida iti indayon ti araramidam. Sandak ka di apakadanagan tatang. Taddan to sumangpet a pagbaknangak. Addan to aminen akayat ko. Ket awan ton ti sapulek pay. Iso asaanin anasken ngagtrabaho akpay. Anya, ay na anak ko. Nangipanami ti utak mo. Kasanaw amadaan ka iti iso amin. Kat ultimo asawa, kat awan. Ay, agkunay kakit din. Agbalaw kan,
ospita man jay adem. Adantun putot na, hangam si kangay. Sanda ka di apakadanagan, tatang. Siyak ti makam mo. Sanda ka bibiyangan, tamok ter aramida. Dakulan ti dyan mo, Camila. Dandanin ti panagpasngay mo. Wen nga rod. Babae nga ta, wano lalaki. Lalaki man wano babae. Ayos lat ta kanyak. Tinapatag. May anak mo anormal. Sa bagay mo't kit di Saan ka pala ko maarumrumwar itaabulan? Amangan nga minukilat nga ganakak. Wen, dahi ta talaga ti aramidag. Bantayan ka. Narigatan. Amangan no biglaki di nga ganak ka. Uray pa'y nga ta makatawan asaan ka nga agtrabaho, saan ta nga agbisin. Adon ti urnong ta. Nagagat ka ngamin. Saan ka nga agsarsardang nga agtrabaho. May sabulan lang nga aginanaak. Into naganak kan. Kan nakatanggad kan. Agtrabaho aktumanan. Apay aya sobra ti kinagagat mo. Kaslamot may sa adusen ang tiputot mo. Gaputadyak kayat nga agrigat tayo. Apay ngay. May ibus ang tinaglakwak iti daduma at awid ko. Ngamawan mo't langan ti sumangpat a pagbaknangak. Nagbayag mo't ti isa sangpat ti pagbaknangak. Akas kuna day di mamalad. Ay. Makaturturog ak pa'y din Iturog ko pa'y lang dito'y indayon, dito'y sirok ti bayabas. Barang inton makaringak. At danton tay pagbaknangak. Nasakitan to'y tiyan ko. Aga na kaksamuntan, Carlos. Sige, ipan kan iji ospital. Naisaganaan tamat ti panagpasngay mo. Isungawan problema. Mapan ka nga rudan mangayab iti pagluganan ta. Sige, bakat. Ay na, nagpintas ti apo ko, Carlos. Un nga ron tatang. Kumusta kan bakat? Okay ak lang, Carlos. Maragsakan na ka makakita iti anak ta. Naglungpo nga ubihing. Agyaman ta iti Diyos. Ta nakapagpasngay ka nga awan dakas a napasamak kada kayo kan ni baby. Kahit, kaano kayo ngay arumwar dito'y ospital? No nasalon at laki din ni baby, tatang. Amang no talo-al daw milang dito ospital. Bakit? Itata nakatanggad kan? Agtrabaho ak manan. Dakkel tinagastos ta iti panagpasngay mo. Masapol ang masukatan ti gastos ta. Si kalata Basta saan ka unay nga agbambanog, tanarigatan, amangan no agsakit ka. Wen, kan uray si kamot Di ka unay agbambanog dito'y balay. No addasan mo akabaalan at trabaho dito'y balay. Bayan pa'y laeng. Saan mo nga ipilit ti agtrabaho? Wen, lakay. Apay aya, asaan mo akayat aparwaran ni Yumi? Sigin tatang, kayat ko tiyagay ayam. Anak, amangan nuan niya ti mapasamak kan kaditarwar. Dito'y kalatan unag ti balay. Saan ang naragsak ti ubing ama ikulkulong latan iti unag ti balay? Bayam arumwar, mapan matagay ayam Basta saan lakit di nga umadadayo. Sige, palubusan ka arumwar, anak. Basta di ta kalaang arubayan. Saan ka nga umadayo? Wen, tatang. Dituyak laang arubayan ni nga kay ayam. Tapno saan nga agungot ni tatang? Ha? Nagluluom abayabas. Nagdadakkel dapay. Mapanak di ta arubayan ni Uncle Juan.
Mapanag dumawat iti bunga dagiti bayabas na. Saan namatlaang ang burburasan? Saan mat siguro nga agungat ni tata? Ta saan mat nga adayo ti imaya? Tagta. Tinasayaat. Ipakadak ni Uncle Juan a dumawatak iti bayabas. Uncle Juan! Umayak man! Mabalin ka diti dumawat iti bayabas yo. Uncle Juan! Kanakan. Tulungan na. Masakita. Sana ka makabangon. Masakit ka no. Umunagak man dita balay na. Uncle? Naimbag taymay ka. Manungal daw ang masakitak. Mabisinak pa'y. Sanak mo't ang makaluto iti kanak. Ibagam kinitatang mo. Tayo panak ko may di hospital. Mabit lang, Uncle. Mapan ko ayaban ni tatang. Kat mga laki ti ka ninyo. Agyamanak, kaanakan. Tatang, tulungan niyo kuman ni Uncle Juan. Masakit ngamin. Sana makabangon. Ipanyo ka no iti hospital. Anya, isumat lagayam amanon nga aldaw ajak nakita. Ajak mo't impagarop ang masakit gayam. Tatang, mga lakpa iti kanan na. Ngamin, mabisin ka no ta sana nang nangan. Ay, mabit lang nga rod Siya kung timanggaw iti kanan na. Sige man nga rod, bagat. Saan ka nagpaiso jimbaga ti mamalad ading ko? Ti kinapudno na. Ti kinagagat ti mangpabaknang kan ka. Saan mo amagunod dagiti tarigagay mo? Nusadot kamat nga agtrabaho. Mamati akmat iti dayta, manong. Kita anak. Diyak kayat adumtang tutip imbaga ti mamalad. Apa nagrigat ko. Isu asa anak kasi mardang nga nagtrab-trabaho. Isu amayat ti kasasad ti biyagyo itahating ko. Permiti hapal ko kan ka. Ngamin, saan ka ngagmaymaysa? Ada asawam, kan ada anak mo. Siya ngay, gapo iti kinasadot ko. Diyak kahit ti mga asawa. Anya nga ita, awan mang tulong kanyak nga asawak, itata masakitak. Tinagagat saan nga agbisin. Ngarod, ituloy tayo ti aggagat ta para iti nasayaat a masakbayan tayo. Papagayam, titan tinagibusan ti may sapay a pakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tinkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dala, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 13, versikulo 24. No di mo dosaan ti anak mo, di mo ay ayatan. No ay ayatam, disiplinaam. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Mama, papaayaban da kayo manan iti pagadalan. At damanan saan anasayahat nga inaramid ni Inso. Tangiwat mo, di mo unay pigsaan ta mga numangeg na ka ni papam. Apay ngamin, nga ilimod yumanan kan ni Papa, Mama. Iso asaan ang madisiplinaan ni Inso, tay saksakit yun. Tangiwat mo kunak, no di ka pala sumardang dita, masipat ko day tangiwat mo. Siyak tulatan ti makisao iti kabsat mo. Maawatam. Makamu kayo manlangan, Mama.
Basta imbaga ti teacher ni Enso kanyak. Amapan kayo makisaw ija pagadalan inton bigat. Apay, anya kaming tinaramid ni Enso. Adda dinanog na. Saan mo't nga taadanugan ni Enso no awan basol na? Saan nyo pa'y lang amo na anya ti hustaan na pasamak, mama? Angam, isakit yun adagos ni Enso. Natural! Anak ko kat nga ron. Amo yung matanti kinabarumbado na. Apay nga min asaan yung nga ungtan, wenno bauten, tapno mabutang nga agaramid iti kalukwan. Anya manan ayat inaramid mo iti pagadalan nyo. Apay apapaayabandak manan. Naglastugmat ngamin da di akadalak, mama. Dinanog ko na. Apay, anya ayat ibasol na. Ilawlawag mo man. Nagtugawak ngamin iti pagtugawan na. Takasasaok tigayim ko. Papanawon nakit din. Di na lang mauray pumanawak. Kat, dinanog mon. Una. Ay, anya kalakit din aya anak ko. Numaamuan manan ni papam daytoy, sigurado nga agungot manan. Adda kayo mat, mama. Da kayo nati o may makisawi di pagadalan. Ay, talaga asyak. Ngam agbaliw kamot ko man anak ko. Saan mo apapaungatan ti maestram? Kan saan ka adumandanog iti ka-eskwelaam? Depende mama. Nuad damang loko kanyak. Apay kid din ngay ajak danugan. Sa dino tinagapwam? Adala ang kinasaw ka tao. Asino? Apay aya nagado sa ludsod mo. Awan manan panggap mo amang ibaga kanyak iti inaramid tinalaing nga anak mo. Kasano ana amuam? Saan anaskan amamwam no asino tinakaamwak? Nasulbaran ti problema. Nakasaukon ti maestra ni Enso. Kandag itinagan na ti dinanog ti anak ta. Kayat ko ang makasarita ni Enso enton sumangpet. Pangaasim kasaom iti nasayaat. Saan mo akabkabilan di anak ta? Kasano nga agnakam? No kanayon mumot nga isakit? Ipatpatag ko di buridag ta. Iso ano mabalin, diyak kayat akabilam. Sigurado ka apanang ipatag ti aramidam iti anak ta? Agpakpakaasi ak Ruben. Saan mo kumaakabkabilan ti anak ta? Kasdusam iti inaramid mo akalukwan. Sika timang sibug kadag iti amin amasetas di ta paraangan. Total, awan klasyo ita ta Sabado. Anya nga iti serbi ti katulong. No siyak pailaang ti agsibog. Dayta ti dusam iti inaramid mo. Iso ano saan mo akayat ti agsibog? Saan kanton nga agar aramid iti linuloko? Anya amatan papa. Padasam ti san amang tungpal iti bilin ko. Tanakarkaro ti dusam no saan kang agtungpal. Tungpalakon. Mapara ko nagsibog. Makapasuro na talaga ni papa. Apay nga taasan nag-akay-kayat. Hindi tinto tanong ni mama. Kay-kayat nakmat. Sapay nagadudag iti sibugak. Makapasuro na talaga. Sumungad ni lolo. Amu kun ti aramidek. Kampay di saan ko nakita. Isuman kit di ti pusit-sitak iti danom. Aglingadak. Katinto na si Dagan. Bigla ka pusit-sitan. Aglingadak. Andaytan. Pusit-sitak kun. Nabasa ako na. Saan mo ngay paturong kanyak ti danom? Ay, talagang awan sursurom nga ubing. Pati siya kalulom kat paglulukwam. Awan respeto. Ay, saan kayo ang napansin, lolo? Pasensya kayo na. Anya saan? Amo ka nakita nak. Di ka naglibak. Ingagaram tinangbasa kanyak. Saan ko naklangarudan? Anya ti mapaspasamak dito eh. Day taman anak mo. Talagang awan sursuro na. Sakit dahin ti binasana. Imbagak matan. Diyak nakita ti isusungan diyaw. Ay, agtal na ka. Amo ka nakita nak. Ingagaram tinangbasa kanyak. Sana sakti pagbalinam nga ulbod. Talaga nagrigat ka ama disiplinaanan niya. Ket kasdusam. Makabulan asika ti agsibog kadagiti masetas. Anya? Kung nagmatasan ko nga ingagara. Awanan ti adupay asao. Ala, ituloy mo ti agsibog. Papa, dumanon kayo.
Agsukat kayo. Tama nga no, agsakit kayo, itipan na kabasayo. Ay, Pasinsyaan nyo la kumanti apo ko yon. Talaga ang narigat ang madisiplinaan. apayakas tati ugali ti anak mo, Ruben. Madlaw nga dapilpilyo na. Sino ay ati imalaan day tanga ubeng? Ay, jakman na mo, papa. Uray di pagadalan. Puro kalukwan ti amuna. Kanayon apaayaban ti maestrana ti inana. Masapo la madisiplinaan ti anak yaw. Kanunungan ngamin ni Lolita. Isakit na launay. Day tatirigat na ita. Kasaritam ti asawam Namin ano kun akinasarita, papa. Ngamawan ti denggan na. Da kayo man kit di ti makisarita kan kwa na. Tabareng da kayo ti denggan na. Sumangpat to lang ni mama. Ipulong ko ni papa. Apay manan. Imbagak lang arudon adyak nakita ni Lolo sumungat. Saan gid di na mamati kanyak? Imposible mat ngamin asaan mo anakita. Ha? Amok nga gagaram manan. Agpapada kayo asaan na mamati kanyak. Nila ang mamati kakampik iti daytoy abalay. Juan, gapo tayo spoiled na ka ni mama. Ipulong kan tumot iti dayta nga imbagam. Wana, day talang ti paglaingam. Anya man ang tinaramid ka ni Enzo. Apay apag may saan yun no, awanak dito balay. Nagipulong manen ken ka tinalay nga anak mo? Idinto nga isulang aruden tinakabasol? Saan na kano nga inggagara ti pan nakabasana kan ni papa? Ngam ipilit yung nga inggagara na. Anya ti kayat mo asawen? Ni papa ti agululbod? Diyak bukan ka. Apay ngamin nga iso ti imbaon mo nagsibog. Dusa na dayjay. Gapu iti basol na anaaramid na iti pagadalan. Kunak lang aruden analpasan dayjay. Apay adinusan pay laeng. Tapno agnakam. Uray kasasaom iti nasayaat. Ulit-ulitan namat. Dido saam, tapno saan nanton nga ulitan? Basta, saan mo nga ulitan adusaon di anak ko? No di mo kaya taguraan ka. Ne, apay anak umay kayo papa. Ada ka di ibagayo? Awan ni Ruben ita. Sika ti kayat ko akasarita. Anya ka di ti ibagayo? May papan kini Enzo. Madlaw ko nga dapilpilyo ti anak yaw. Masapul ang madisiplinaan. Tapno saan yun taw apagproblimaan. Anya ka di man ang timbagbaga kada kayo ti asawak, papa. Nadlaw ko nga dalukloko ti anak yaw. Ket nakunak kini Ruben anasken ang madisiplinaan. Agam kuna naman akanayon mo akanunungan. Maditikas ta anak ko. Dumakkel aluko-luko ti anak yaw no saan nyo asigudain. Papa, siyak ti akin anak ka ni Enzo. Iso asyak ti makamo kan kwa na. Total, no adda aramidan na asaan anasayaat. Siyak mo't laang ti agproblema. Saan mo't ada kayo? Itata high school kan, agsingsingpot ka kumamot kan Enzo. Lalaingam iji pagadalan. Kaya't ko alapasam ti panagadal mo aging ga iti kolehyo. Kasla masaduta kung nagadal, mama. Ay, saan Naskan nga agagat ka. Masapul a makaturpus ka. Tapay pailaan. Baknang tayumat. Ado tinegosyo ka ni papa. Isungarod ka sa pulam ti makaeskwela. Iti kasta, si kanto ti mangi-manage kadagiti negosyo tayo. Isuriyulatan kanyak, mama. Saan a mabalin anak ko? Naskan a makaturpus ka. Ada bagsak ni Enzo. Kinasaritaklat anti-advisor na no anya ti mabalin nga aramidan tapno makagraduar. Kinayat namot nga agipasa laangan ni Enzo iti projects na tapno makapasa. Talagan sa ngawan interest ti anak mo nga agadal Puro cutting classes, aglangan. Kasano nga maipasnak na ti agadal iti kolehyo? Siyak ti makaammo, Ruben. Aramidak ti amin para ka ni Enzo. Kasta kadilatan, Lolita. Adda ka akanayon iti lukodan ti anak mo. Tunggal adda ka maling aramidan na. Siyak ti inana. Iso asaan nak ang mababalaw.
Ay ayatan ka unay, Amanda. Nulakid di sungbatan nak. Ipaay ko amin ka. Baknang kami. Awanan ti sa pulang kanyak. Jakpay kaya ti makiayan-ayat, Enso. Agadalakpay nga umuna. Imbagkan ka tabak nang kayo ako nam. Iso asaan mo nakasapulan ti agadal. Uray si ka. Saan nanas kan nga agadal ka? No siyak matlaang ti pakiasawaam. Sungbatan nakid din, katagasawa ta. Uray saan tanton nga agtuloy nga agadal. Ibagak man laangan kan ka ti agpayso. Saan ka akayat? Jak kayat ti ugalim. Anya? Anya ti saan mo akayat nga ugalik? Nalastog ka. Nagpresko ka. Awan patagkan ka ti adal. Awan masakbayan ti kasta a tao. Ibagaman kanyak. Ni ka di Marco analaing iti pagadalan tayo ti kayat mo. Amukat nga agar-aram kan kadayjay. Wan, iso ti kayat ko. At least ni Marco, saan analastog akaskan ka? Nalaing pa iti pagadalan. Uray baknang da. Saan na nga ilaslastog kanyak ti kinabaknang da? Ada respeto na kanyak. Marco, agsarita taman. Anya ka diti bagam? Adaywam ni Amanda. Kukwak lang ni Amanda. Katjak ipalubos nga adda makagaw kanyak. Anya? Apay, sinong batan nakakadin? Kuna namat kanyak, asaan nakakayat? Apay kit din abilinan nak nga adaywak ti babae nga ayatag? Balaagan ka. Adaywam ni Amanda. No saan mo akayat nga addadakas ang mapasamakan ka? Sino ka kumaamang bilin kanyak? No adda ka balan ti pamilyam, addamot kanyak. Saan ang mabutan kan ka? Kastagayam, ha? Urayam ti panagsublik. Ti awanan bain na Marco? Syakit din ti karkaritan na. Tangay na lastog. Urayin na ti panagsublik. Agawidak, kat inakalaan ti paltug ni Papa. Paltugak lang ang dayjay nga ayop. Tapno awanan kaagaw ko kan ni Amanda. Saan ang mabalin? Asaan asyak ti pagtinagan ni Amanda? Dayta, nabirukak matlangan ti paltug ni Papa. Rumwara kon iti silda. Ang mga numaabutan nak ni Papa ditoy. Anya ter aramidam dito'y selebmi kini mamam. Ha? Awan pa ba? Sige, rumwara kon. Saan ka ba rumwar? Ha? Anya day ta ilamlamang mo. Awan pa ba? Kita kunak. Inalam ti paltug ko. Anya ti pangusaram iti day ta. Isublim day ta kanyak. Saan yung agawan kanyak dito yung paltug pa ba? Saan ang mabalin ko nakmet? Isublim kanyak. Saan pa ba? Papa! Papa! Enso! Anya di naramid mo ka ni Papa! Diyak ingagara, Mama! Inagaw na nga mi baltog kanya. Kat diyak ingagara na kalbit. Oh my God! Itaray tayo di hospital ni Papa! Makitam ita ti resulta. Ti panangis-spoiled mo iti anak mo, Lolita. Apaya na pasamak ti kastoy, Papa. Apaya na pukaw ko ti asawak. Kan nakakulong ita ti anak ko. Kinasarita ka, Iden. Asabali ti ugali ti anak mo. Ngam kinuna masik at ti makaam mo. Anya nga ita. Siyak lang human ti mabalon, Papa. Bayam nga agnakam ti anak mo. Sikamot lang ti gapo. No apay anak balin abarumbado ti anak mo. Kaputasan mo a dinisiplina. Pakawanan na, Ruben. Diyak ipagaro pa kastoy ti mapasamak. Agbababawi ako. No apoy ajak dinisiplinaan ti anak na. Siyakmat lang tinang iturong iti kastya. Nagpanagan na. Kabayatan nga ubing pay dagiti anak, iturong idan itinalintag adalan para itinasayaat amasakbayan da. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo.
Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti ang PBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.